Helo blantos, dyma ni nawr ten symud ymlaen i Lluosi rhif 2 digid gyda rhif 2 digid arall. A fel ych chi'n gallu gweld, mae gyda ni grid sydd nawr yn edrych fel ffenest. Felly, mae rhaid i ni ddosrannu y ddau rhifau mewn i degau ac unedau. Felly, os ddechreuwn ni gyda'r 14 yma, felly na i roi 10 fan hyn a 4 fan hyn. Ac yna gyda'r 24, a roi 20 fan hyn, a mae'r 4 yn mynd fan hyn. Symbol Lluosi, unwaith eto fel yna, felly bod ni'n gwybod beth sydd rhaid i ni wneud. Felly, os y ni'n dechrau nawr edrych ar y 10 a'r 20, mae rhaid fi llosi 10 gyda 20. Wel, os dwi'n meddwl dwi'n gwybod bod 10 llosi 2 yn rhoi 20, felly mae rhaid bod 10 llosi 20 yn rhoi 200 i fi. Nawr te mae lluosi 20 gyda 4. Unwaith eto, dwi'n gwybod bod 2 llosi 4 yn rhoi 8, felly mae rhaid bod 20 llosi 4 yn rhoi 80 i fi. 10 llosi 4, dwi'n gwybod bod hwnna yn rhoi 40, a mae 4 llosi 4, ydych chi'n gallu gwneud yn y pen yn gyflym? Ydy, mae'n rhoi 16 i fi. Felly unwaith eto, mae rhaid fi wneud fy adio. Felly mae 200 gyda fi. 80, 40 ac 16. Eto fi'n trio cadw'r colofnau yna'n digon cywir. Felly mae 0006 yn rhoi 6 i fi. 8 a 4 ac 1. Ydych chi'n gallu adio fe? 8 o ddegau, 4 o ddegau ac 1 o ddegau. Ydy, mae'n gywir. Mae'n rhoi 13. Felly, mae hwnna'n meddwl 130. Felly mae 1 yn mynd draw fan hyn. Felly mae'n colf y cannoedd. A byddwn ni'n rhoi 3 i lawr fan hyn. A nawr ni'n gallu adio colf y cannoedd sy'n rhoi 200 a 100 sydd yn rhoi 300 i fi. Felly fe ateb yw 336. Diolch.